Guys, sekarang Scoverto Hub telah mengeluarkan desain terbaru, which is Gear 5 Design dengan material Lycra 220 GSM ketebalan. Desain kain dengan custom made, bukan over the shelf tau, untuk nampakkan lebih hipster. Desain ini juga mesra rukuk dan mesra sujud. Hubungi nombor di bawah atau tekan link di pin komen untuk support Kimi Scoverto licinkan 200 stok ini dalam masa 3 hari. Saiz dari S sehingga 4XL. Jersey ini ready stock out. So please dapatkan segera kerana stok sangat terhad. Siapa cepat, dia yang dapat. Ikutu ya rodomo. Aku ucapkan ribuan terima kasih kepada Syazwan Amran dengan sumbangan sebanyak $14.99. Salam bang dari Bundaberg, Australia. Masya Allah. Abang Kimi, semoga dipermudahkan segala urusan Abang Kimi keluarga. Aku pun ucapkan doa yang sama juga untuk Syazwan Amran dan seluruh nakama-nakama dan juga Nabi SAW. Terima kasih Syazwan Amran. Seterusnya daripada Hadi Hitam dengan sumbangan sebanyak RM15 dengan ucapannya thanks. Terima kasih banyak-banyak guys kepada yang sudi menyumbang kepada channel ini dan kepada korang yang ada keinginan untuk bagi hadiah kepada kita. Jangan lupa untuk komen dan jangan lupa untuk tinggalkan komen yang disertakan dengan super thanks. Thank you so much. Arigato minna. What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimi Scoverto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan murahkan berkenaan dengan One Piece. Alright, kali ini kita nak borak berkenaan full spoiler 1099. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom let's proceed with the content. Title ataupun judul untuk chapter ini adalah Pacifist. Dalam cover chapter ini kita akan dapat melihat 3 tanuki sedang dipasang di rambut Oden. Kemudian bab dimulakan dengan sambungan adegan dari Raja Bekori. Raja Bekori telah mendengar berita tentang apa yang dilakukan Raja Kerajaan Goa di sana, iaitu membakar terminal abu-abu. Grey Terminal lah jadinya. Jadi sekarang dia melakukan hal yang sama di Kerajaan Sorbet, membakar kampung-kampung dan menembak orang-orang yang melakukan protes. Dan kerana itu Kuma tidak tahan lagi, jadi dia menghancurkan istana dan mengalahkan Raja Bekori. Peristiwa itu kemudian diberi nama Revolusi Satu Orang Sorbet. Tak lama setelah itu di Marejoa, Senje Garcia Satun mendengar kabar bahawa ada raja baru di Kerajaan Sorbet. Lalu ternyata Kuma juga tidak mampu menolak permintaan rakyat sehingga dialah yang menjadi raja Kerajaan Sorbet. Namun Kuma masih tinggal di gereja dan yang sebenarnya menjalankan Kerajaan Sorbet adalah Raja Bulldog yang merupakan raja generasi kedua yang lalu. Suatu hari Bonnie telah memakan devil fruit Toshitoshinomi secara tidak sengaja dan kita tidak dapat melihat bila dia memakannya atau mengapa buah itu ada di Kerajaan Sorbet. Dan setelah itu Bonnie berubah menjadi bentuk dewasanya, bentuk yang sama yang dia gunakan di masa sekarang. Semua orang terkejut mengingatkan dia adalah Ginny. Raja Bulldog mengunjungi gereja bersama ibunya Connie. Bonnie mencuba mempraktikkan transformasinya sambil melihat ke arah Connie sehingga wujud lamanya menjadi sangat mirip dengan Connie. Ada adegan lelucon di bahagian ini. Semua orang tersalah sangka mereka satu sama lain. Kemudian Raja Bulldog membawa berita buruk kepada Kuma. Ternyata mantan raja iaitu King Bekori telah melarikan diri lagi. Kini world government berada di pihaknya dan disebabkan itu satu fitnah dan kabar buruk tentang Kuma telah tersebar yang mengatakan bahawa Kuma lah telah menggulingkannya untuk mendapatkan kekuasaan dan dia sekarang menjadi penguasa jahat Kerajaan Sorbet. Jadi Merin akan meminjamkan pasukannya ke Bekori untuk merebut kembali Kerajaan Sorbet. Setelah itu Kuma memutuskan untuk menjaga Bekori selamanya, tapi dia tidak akan boleh berada di Kerajaan Sorbet setelah itu. Kuma mempercayakan Kerajaan Sorbet kepada Bulldog. Dia mengajak Bonnie untuk tinggal bersamanya di istana dan akan memastikan Bonnie tidak menyentuh cahaya alami. Kuma kemudiannya keluar menemui Bekori secara langsung dan ternyata Bekori telah mendampingi armada Merin di tengahnya. Lalu Bekori berkata, "Bunuh dia! Dia adalah tyrant yang merampas kerajaan dariku." Dan disebabkan itu Kuma terus menenggelamkan semua kapal sendirian. Kita tidak dapat lihat adakah Bekori sudah mati ataupun belum. Setelah kejadian ini, Kuma melarikan diri ke laut dan menjadi lanun. Dia memiliki banyak julukan evil dan bounty yang sangat tinggi kerana kekuatannya. Kita tidak dapat melihat bounty-nya di chapter ini. Sementara itu, Bonnie tinggal di bawah asuhan Connie di istana Kerajaan Sorbet dan Bonnie berkata, "Saat aku berumur 10 tahun, aku akan menjadi bajak laut seperti bapa aku." Kuma telah mengelilingi dunia mencari obat untuk penyakit Bonnie. Dia mengunjungi semua pulau di mana dia mengirim kru topi jerami selama insiden Sabaudi. Dia berbicara dengan orang-orang kerajaan Torino, dengan ilmuwan dari Wetheria, dengan Heracles di Kepulauan Boyne. Bahkan Abdullah dan Jid mencuba untuk memberikan hadiah kepada Kuma, tapi Kuma menghancurkan kapal mereka. Akhirnya Kuma bertemu kembali dengan Dragon di kapal Wind Grandma di setengah laut.
Awesome School menawarkan 3D animation online class yang pertama di Malaysia dengan pelajaran selama 9 bulan dan bertujuan melahirkan lebih ramai bakat-bakat cilik yang celik dalam seni animasi di Malaysia. Kelas animasi 3D ini menerima pengambilan pelajar pada umur 11 hingga 15 tahun bagi menggilap bakat kanak-kanak, seterusnya meningkatkan mutu industri animasi di Malaysia. Walaupun benar kita boleh menonton video tutorial di YouTube untuk belajar, namun pembelajarannya tidak tersusun dan teratur serta outdated. Dengan Awesome School ini, kanak-kanak dapat belajar dengan bersistem dan bersilibus. Ayo kita mengangkat industri animasi Malaysia setandai dengan industri animasi di seluruh dunia. Jom berdaftar dengan Awesome School segera. Link Awesome School aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Semua komandan revolusi saat ini berada di kapal kecuali Sabo dan Kuala. Dragon memberitahu Kuma bahawa Ivankov dan Inazuma sama-sama ditangkap dan dikirim ke penjara. Tidak akan dirincikan lebih lanjut tentang ini. Sedangkan Kuma sudah menjadi raja, seorang battering tyrant dan sekarang menjadi lanun. Belo Betty menanyakan sesuatu pada Kuma. Belo Betty berkata, saya ingin menjadi komandan Angkatan Darat Timur, tapi Dragon tidak mahu memberikan posisi itu siapapun kecuali kau mengizinkannya. Kuma menjawab, jadi seorang wanita dengan mulut buruk akan menjadi komandan baik-baik saja, dan Kuma menyetujuinya. Lalu Dragon berbual dengan Kuma tentang Vegapunk. Dragon mengatakan yang dia tidak pernah merekomendasikan Vegapunk ke Kuma sejak itu kerana mustahil untuk bertemu Vegapunk saat dia berada di Pang Hazard. Namun sebuah kecelakaan baru saja terjadi di Pang Hazard, ledakan besar yang dilakukan Caesar Clown sebelum ini, dan Vegapunk harus memindahkan laboratoriumnya. Dan Dragon berkata, pertahanan laboratorium baru masih lemah, jadi kamu harus pergi dan menemuinya sekarang. Kuma menjawab, terima kasih Dragon. Jika aku berhasil menyembuhkan Bonnie, aku ingin bertarung bersamamu lagi. Dragon berkata, serahkan saja nasib pada hembusan angin, sahabat. Kemudian scene kembali ke arah Bonnie. Ternyata dia telah belajar bertarung dan bahkan mampu mengalahkan orang dewasa dalam pertarungan tangan kosong. Bahkan saat itu dia berlatih dalam bentuk anak-anak. Kemudian Kuma tiba di kerajaan Sorbet untuk bertemu dengan Bonnie. Kuma membawa Bonnie dalam sebuah kotak ke Pulau Egghead yang masih merupakan pulau musim dingin. Di sana mereka bertemu dengan Vegapunk yang kepalanya makin membesar. Bonnie bermain dengan Sentomaru sementara Vegapunk dan Kuma bersembang. Vegapunk berkata kepada Kuma bahawa penyakit Bonnie dapat disembuhkan. Dia akan menggunakan teknologi sel baru transplantasi yang belum digunakan hospital mana-mana pun, namun biayanya akan menjadi sangat tinggi, sama seperti pembuatannya. Lalu Vegapunk menguji darah Kuma dan terkejut saat mengetahui Kuma adalah seorang lanun. Vegapunk bertanya mengapa Kuma datang menemui orang pemerintahan dunia seperti dia. Kuma menjawab yang dia mempercayai Dragon. Kuma bertanya kepada Vegapunk apa perbezaan darahnya dengan darah manusia. Vegapunk mengatakan sampelnya tidak cukup untuk memberikan penjelasan yang jelas. Lalu Vegapunk berkata, Kuma, jadilah tuan rumah pasukan klon yang ingin aku buat dan aku akan menyembuhkan Bonnie secara percuma. Kemudian Kuma berkata, aku akan menerima syarat apapun untuk Bonnie. Tapi apa yang akan dilakukan klonmu? Vegapunk berkata, mereka akan menjadi Marine. Aku akan membuat mereka menembakkan sinar laser untuk mengalahkan lanun-lanunan jahat dan memiliki tubuh yang kuat untuk digunakan sebagai perisai bagi orang-orang yang tidak bersalah. Adegan kemudiannya beralih ke Marijoa. Kita dapat melihat bahawa Saint Garcia Saturn sebenarnya mendengarkan seluruh perbualan mereka. Saturn berkata, Vegapunk itu tidak tahu bagaimana memanfaatkan kesempatan ini. Saya mempunyai idea yang lain. Kembali ke Pulau Egghead, Kuma dan Vegapunk masih bersembang dan Kuma berkata, awalnya aku plan menerima syarat apapun meskipun kamu pernah menjadi iblis, tapi jika klonmu mampu menyelamatkan nyawa orang, mungkin inilah tujuan aku dilahirkan. Vegapunk berkata, kamu benar-benar suci, Kuma. Kemudian Kuma berkata, tidak, saya hanya seorang pasifista. Kata-kata Kuma itu adalah petikan daripada kata-kata Jepun yang bermaksud peace lover. Kemudian Vegapunk berkata, saya suka kata itu, mari kita gunakan untuk memanggil para perjuang masa hadapan yang akan kita ciptakan. Dan guys, that's all I have untuk full spoiler pada kali ini. Jangan lupa untuk nantikan review chapter 1099 yang serba menarik ini. So guys, satu lagi berita baik, next week akan ada manga yang dimunculkan untuk minggu depan. Cantik lah, tak payah tunggu lama-lama. Dan guys, malam ini aku akan ber-live untuk sesi jualan baju Gear 5 ini yang serba canggih menarik ini. Kepada korang yang ingin dapatkan baju ini, jangan lupa untuk tekan link di ruangan pin komen untuk dapatkan baju korang. Dan jangan lupa untuk join live, bagi gift, bagi support, bagi love dan follow
akaun TikTok aku. Thank you guys so much for all your support all this while. Aku ucapkan ribuan terima kasih. Semoga Allah mudahkan urusan korang dunia dan juga di akhirat. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi